Total na 950 pamilya hali sa 7 banwaan kang Catanduanes ang nakaresibin in housing materials gikan sa karahayang bot kan Ako Bicol Party List. 173 ang resepiente kaini sa Bagamanok, Pandan, Karamuran, Viga, Panganiban, asin 85 sa Gigmuto na ipigdistribuer sa kada alkalde kan banwaan kan nakaaging Biyernes sa Kapitulyo kan Verac. Para kay Pandan Mayor Raul Taberara asin Gigmuto Mayor Vicente Tayam, dakulao na bagay ang espersos kan Ako Bicol Party List urog na sa mga siring nindang tios na banwaan na pinakanirapado ng Gadkan Super Typhoon Pipito kan nakaaging bulan. Nagpapasalamat ako kay Congressman Saldico ng Bicol Party List sa pagpupursige niya na matulungan yung mga nasalantang bagyo dito sa amin, lalong-lalo na sa aming bayan, sa bayan ng Pandan. Kasi kami yung talagang napuruan ng bagyo. Yung binigay niya na 173 family kits na to ay malaking tulong to sa totally damage. Ako po ay labis na natutuwa at nagpapasalamat sa inisyatibong ito, sa tulong na ito na ibinigay ng Ako Bicol Party List at ng DSUD na maibigay muli ang tulong sa aming mga kababayan sa Gigmuto na nasalanta na total wash out. Dahil sa pagkakataong ito, mamibigyan natin sila ng pagkakataon na maitayo muli ang kanilang mga nasirang mga kabahayan. Presente man sa distribusyon si Catanduanes Governor Buboy Cuba na inumaw asin pinasalamatan ng GAD ang espersos kan partido na pinamamayuhan ni Congressman Zaldico. Nagpapasalamat po kami sa pagpipula na DSUD ngayon sa ilang agarang pagtao ng home kit. Kumaga, just after a week, diyaon na ang tabang kami unang niya sa Catanduanes. Kabali sa mga pigpanaong materials, iyo ang GI sheet, plywood, kuko lumber, asin mga pako. Nakatuwang man kan Ako Bicol Party List sa aktibidad ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Nadara lang po sa musilistahan and sa mga pictures ng mga totally damaged. Kaya na-confirman mo po na iba talagang mga araw kayo na sitwasyon di na talagang ground zero. Wala po talaga hindang mga harong na. So with that, nag-anputulis kami, nag-espuerso na mapadarahan agad sila yung materyales. Asigurasyon man kan partido na padago sidang magibunin mga programa asin manlain-lain pang inisyatibo ngali na mapagian ang gabat na pigpapasan kan sa idang mga kababayan urog na itong nirapado pasana kan mga bagyo. Through the initiative of our very own Congressman Zaldico, the chairman of Appropriations, together the leadership of our House Speaker Martin Romualdez, and through the partnership of the DSUD, nagkasararo po kita para mag-atod kitabang sa mga totally damaged houses, particularly dun sa local government of Bagamanok, Gigmuto, Viga, Pandan, Panganiban. Okay? So almost 60 LGUs ang ig-atudan ta kay mga construction materials para makapag-start hinda. Mientras tanto, apwera sa housing materials na naumanin mga bulong ang Ako Bicol Party List para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena.